Қайырлы күн достар, барлықтарыңызға сәлем. Сіздермен мен Абзал. Бауыржан өкінішке орай келе алмай қалды. Сіздің сұрақтарыңызға мен жауап берейін дейді. Бұте молодец, я келсем. Жанен бұте бай дейді, я. Ильяс күшті ғой дейді. Бұте сен Ильясқа жете алмайсың дейді. Красавчик бұте, бір пермедің бады дұшы дейді. Апаларға ақша төліп бергенсіңдер ма, шапала құрсын деп дейді. Жоқ, ондай жоқ. Илья шағын дайыр жүрі керек дейді. Бауыржан жалайсың, шапалақ беру керек еді дейді. Бауыржан ұрсай дейді. Не болды дейді. Бәрі нормально. Бауыржан молодец, нағыз жігіт. Таяқ аз оған дейді. Бауыржанның несі күйді, Ильяс прав дейді. Ильяс мал дейді. Молодец Буча дейді. Бауыржан жарайсың керек дейді. Так, не дейді? Күшті Абзал Бауыржан дейді. Рахмет үлкен. Бауыржан дұрыс жасадың дейді. Миығып шығарып жүрмейді дейді. Молодцы Абзал Бауыржан, респект дейді. Аузынан бір бермей ме Ильясын дейді. Енді эфир мәдениеті деген дүние бар. Так, молодец Бауыржан, смелый дейді. Бауыржан сияқты төбелеске адам керек дейді. Абзал жарайсыз дейді, рахмет. Все, жарайды, сау болыңыздар достар.